Inuppassuit ingerlaaqatigiinnissamut tunuarsimaaratik ataatsimuussuseqarlutik ingerlaaqatigiipput. Qulequtaasorlu tassaavoq kinguaassiuutitigut kannguttaatsuliortarneq peqatigiilluta unitsitsigu. Killitsinnaqaaq. Aamma tuppallernartorujussuuvoq taama inuit amerlatigisut takkummata. Inuugujoq TV-kkut nutaarsiassat aallartippagut, isiginnaarluarisi. Allatut ajornartumik akiligassallit ilaat isumakkeerinnissutigineqarnissaat allaqqunneqarsinnaasorineqanngilaq. Innuttaasut kommuninut akiitsui qaffakkiartuinnavipput. Taamaattorli akiitsut ilai isumakkeerinnissutigineqarnissaat naatsorsuutigineqartariaqassasoq KANUKOKA-mi siulittaasoq naliliivoq. Nunatsinni innuttaasut massakkut 56.000 missaanniipput. Kommuninullu akiitsut katillugit 565 millioner koruuniupput. Soorlu meeqqanut tapit, illunut, eqqaavinnut anartarfilerinernullu ilaatigut innuttaasut akiitsoqarput. Akiitsulli 40 procentiisa isumakkeerinnissutigineqarnissaat KANUKOKA-mit oqariartuutigineqarpoq. Akiitsullit ilai akiliisinnaassuseqanngillat, soorlu akiitsullit ilai toqukkut qimagutereersimasuusarput. Aammali siusinaartumik soraarnerussutisiaqalersimanngikkunik utoqqalinersiuteqalersimasuusarlutik. Suleriaaseq allanngortittariaqarpoq akiitsoqartoqarnerulernersarlu pakkersimaarniartariaqalerluni. Innuttaasulli akiliisinnaassusillit akiitsoqaleraluttuinnarnerat pakkersimaarneqassappat kommunit peqatigalugit suleriaaseq allanngortinnissai, suleriaatsit allanngortinnissai pisariaqarluinnartoq KANUKOKA-p siulittaasua Palle Jeremiassen oqarpoq. Akiitsorpassuaqartoqarpoq. Innuttaasullu akiliisinnaassusillit akiitsui apparsarneqassappata kommunit akiliisitsiniarnermi suleqataanerunissaat KANUKOKA-p siulittaasuata naqissuserpaa. Kommuninngaanniit akiliisitsiniartarnermut qanoq issuun nukinnik atuisimanngilagut. Taamaattumik innuttaasut akiitsui qaffakkaluttuinnarsimapput. Taanna illuatungaanut saatinneqartariaqarpoq. Taakkulu ilagaat kommunit ammasarfiisa nalimmassarneqarnissaat. Kommunit namminneerlutik aamma iliuuserisinnaasut ilagivaat imaat soorlu aningaasarsiffimminni. Taava akiliisitsiniarnermi nalunaaqutaq qassinuuna allaffiguma tusartut. Kommunit akiliisitsiniartarnermut oqartussat aamma assigiinngitsutigut ikiorsinnaavaat. Kommunit ilisimatitsinerit, oqaloqatiginninnerit, akiitsoqarnermut isumaqatigiissusiornerit ingerlassinnaavaat. Aningaasarsinermi akiitsunut akiligassanullu ilanngaanneqartalernissaq aqqutissaasorineqarpoq. Soorlu oqarutta Betalingsservicekka 30-nik akiliisussaavunga, kisianni aamma Nukissiorfimmut sisamaannik akiliisussaavunga. Taava aamma inimut aamma allamut ullumut akiliisussaavunga, aningaasarsiuffigalu allamut nikingalluni. Tamakku imminnut aamma aaqqissuuttariaqarput akiligassat. Taavalu aningaasarsiuffiit imminnut ataqatigiittunngorlugit. Innuttaasullu kommuninut akiitsuisa apparsarnissaanut januaarimi suliniut immikkut aallartisarneqarpoq. Januaarimi uani 2015-imi politikkikkut ataqatigiissaarinermut ataatsimiititaliap, tassa borgmesterit taavalu KANUKOKA naalakkersuisullu isumaqatigiissuteqarsimapput suliniut aallartinneqassasoq. Taannalu massakkut suliniutip suleriaasissaa assigiinngitsut malillugit tassa aaqqiiviginissaanut massakkut sulianik ingerlataqarpugut. Siunnersuutissaqalereerpullu. Pisortat tungaanninngaanniit qaammatikkaartumik kontouturinik akiitsullit imaluunniit akiitsoqanngikkaluarunilluunniit eqqaamassutinik pissarsisarnissaat. Taanna aaqqinneqartariaqarpoq akiitsut apparsarneqassappata. Angut 32-nik ukiulik Sisimiuni Brugsenneeqqami Kussangasumi marsip 26-ani tillinniarsimasutut unnerluutigineqartoq ukioq ataaseq pinerluuteqarsimasunut inissiisarfimmiittussanngortinneqarpoq. 17.000 koruuninillu taarsiisussanngortinneqartoq Qeqqani Politiit ullumi nalunaarput. Angut Spidermanitut kiinarpalerluni Brugsenneeqqami sulisunik qunusiarinnilluni tillinniartoq Qeqqata Eqqartuussiviani maajip arfernani pineqaatissinneqarpoq. eqqartuunneqartullu eqqartuussut akueraa. Kinguaassiuutitigut kanngutsaatsuliorsimaneq pillugu Qanoruumi taamatullu Qulaarpaami sapaatip akunnerani uani sammisaqangaatsiarpugut. Tamannalu nuna tamakkerlugu kinaassutsimik isertuussilluni oqarasuaatikkut siunnersuisarfiup Attavik 146 malugilluarsimavaa. Kinguaassiuutitigut kanngutsaatsuliorneq tusagassiuutitigut sammineqalermalli Attavimmi siunnersortit qulingiluaasut ulapingaatsiarsimapput nalinginnaasumik nunami ataatsimi imaluunniit unnummi ataatsimi ilaatigut arfineq-pingasut tikillugit oqaloqatigineqartarsimagaluarput saaffiginnittarsimallutillu. Sapaatillu akunnerani matumani amerlanerujussuusimapput. Ippassarlu Qulaarpaa aallakaatinneqarnerata nalaani oqaloqateqarumallutik sianertut marloriaammik amerlanerusimallutik. Una sapaatip akunnera ulapinnerusimaqaat, taava ippassaq unnukkut Qulaarpaa aallakaatinneqarmat 16-it sianersimapput. Tassani aamma takusinnaavarput angutit amerlanerusut sianngortut. Taavalu pisimasut atornerlugaasimanerat qangali pisimasuulluni. Suli taanna sammissavarput tassa qulequtarisatsinnut saginnariarta. Kinguaassiuutitigut kanngutsaatsuliortarneq unitsinniarlugu Nuummi ullumi akerliussutsimik takutitsilluni ingerlaqatigiinnersuaqarpoq. Nalunaarusiami SFI-p saqqummerseqqammisigaani inuusuttut 150-it apersorneqarneranni paasinarpoq niviarsiaqqani 53 procentii, nukappiaqqanilu 29 procentii kinguaassiuutitigut atornerlunneqarsimasut. Ataatsimuussuseqarnissaq, peqatigiinnissaq, atornerluisarnermullu akuersaanngilluinnarneq ingerlaaqatigiittunit oqariartuutaapput. Kinguaassiuutitigut kanngutsaatsuliortarneq peqatigiilluta unitsitsigu taama qulequtserlugu ullumi ingerlaaqatigiittoqarmat suleqaterput pisunut malinnaavoq. Oqariartuutaat. Kanngutsaatsuliortarneq akuerinngikkipput inuiaqatigiittut ataatsimut takutissallugu. Paatsuugassaanngilaq. Kinguaassiuutitigut atornerluisarneq ulluni makkunani oqallisaangaatsiarpoq. Tamannalu unitsinniarlugu akerliussutsimik takutitsinissami inuppassuit katersuupput. Peqataajartortut Naalakkersuisumiit oqaloriarfigineqarput. Meeqqat peqatigiilluta illersorniarlugit takutitsigit. Ingerlaaqatigiinnerlu aallartiinnaqaaq. Ingerlaaqatigiinneq Kommuneqarfik Sermersuumiit aaqqissuunneqarpoq. Ingerlaaqatigiinnerlu eqqugaasimasut ilaannit nuannaarutigineqarpoq. Killitsinnaqaaq. Aamma tuppallernartorujussuuvoq taama inuit amerlatigisut takkummata. Akerliussutsimik takutitsinermi politikeri peqataasoq tussunnguvoq. Det er en meget positiv oplevelse, synes jeg. Misigisaq nuanneqaaq. Politiit akerliussutsimik takutitsinermi nakkutiginninnatik tapersersueqataasutulli peqataapput. Partiini tamanit aallartitat meerarpassuit inersimasullu ingerlaaqatigiipput. Matumani takutiinnarpaa kinguaassiuutitigut kanngutsaatsuliortarnerup nunatsinni akuerineqannginnera ersarissumik oqariartuutaammat. Tussunnguvunga nuannaaqalungalu. Tasiilami, Upernavimmi Aasiannilu aamma ingerlaaqatigiittoqarpoq. Ataatsimooqatigiillunilu oqariartuuteqarneq neriulluarfigineqarpoq. Tassa taanna sunniuteqarluassasoq taamatut pisoqatigiittarneq aamma tusarpara illoqarfinni allani taamaasiortut. Nuanneqaaq tusarlugu taama qisuariartoqarneq. Taamaattumiguna oqarsinnaasariaqartugut taama tassunga taanna killeqartariaqarpoq. Ingerlaaqatigiinnermi aaqqissuusseqataasoq Frederik Lundblad tamassa. Tassa kinguaassiuutitigut kanngutsaatsuliortarneq unitsinneqarli. Taama qulequtsiillusi ualimut ingerlaaqatigiinnissinni suaartaatigaarsi taanna. Ingerlaaqatigiinnersi illit qanoq nalilersinnaaviuk? Uanga isumaqarpunga iluatsilluartoq. Piffissaq sivisoorujullaanngitsoq pilersaarusiorneqarnerani assigiinngitsut oqalugiarusuttut saaffigineqarnikuusut tamarmik perusussimapput. Taassumalu aamma ilaatigut aamma arlaannik aamma oqalugiartoqarluni Imaat, qanormi, kommunimiinnaanngitsoq, kisianni aamma naalakkersuisuninngaanniit, taavalu susassaqarfinninngaanniit assigiinngitsuninngaanniit aamma oqalugiartoqarnera assut nuannaarutigaarput. Ataatsimuussuseqarluni taamatut ingerlaaqatigiinneq arlaatigut sunniuteqarsorusinnaaviuk? Tassa uani pisuttuaqatigiinnermi immikkuullaaqutigivaat tamaavitta ataatsimut assigiinngitsut tamatta naalakkersuisuugunik, Inatsisartuugunik, kommunalbestyrelsimi ilaasortaagunik, sulisuugunik, meeraagunik, tamaat ataatsimut anguniagaqarlutik tassani ataatsimut ingerlaaqatigiikkamik taannalu angorusullugu. Taamaattumik sumiluunniit inuiaqatigiit taamatut kattullutik anguniagaqaraangamik taama nukittoorujussuarmik ingerlassisarput. Taamaattumik taanna uuma ullumi ingerlaaqatigiinnerup isumaa taavalu anguniagaa nukittoorujussuarmik isumaqarpunga annillutigu. Frederik, taamatut ila kinguaassiuutigut kannguttaatsuliortarneq inuiaqatigiippassuarni unitsitassaanngiusattumik ajornartorsiutaavoq. Taamatut ilissi qanoq taassuma ajornartorsiutit qanoq annikillisarneqarnissaq eqqarsaatigalugu suleriaqqinnissarsi qanoq takorloorpisiuk? Tassa suleriaqqinnissaq eqqarsaatigingaarput uani massakkut pilersaarutaapput meeqqaninngaanniit, meeraaqqaninngaanniit tatistuttussat ingerlanneqarnissaa, taamaalillutik inuit meeraanermininngaanniilli imminut tatigalutik naameersinnaallutik, assigiinngitsunillu ajornartorsiutinik ulluinnarni naapissinnaassaminnik oqimaassinnaasunik naapitaqarnerminni qanoq ilillutik tamakkua anigorniarsinnaaneranik nukissanik taavalu qanoq periusissanik periusinnaasaannik tuniorarnissaat. Tassa taakkua immaqa pingaarnerpaarpagut taakkua iluatsissinnaagutsigu siunissami taakkua. Taava siunissami inuusuttut meeqqallu soorunami inuillu tamarmik immaqa nukittunerullutik taavalu akisinnaassuseqarnerullutik, imminut tatiginerullutik taanna angusinnaassagaluarpaat. Soorunami aamma uani massakkut puigussanngilagut pioreersut, inuusuttoreersut, inersimasut tamakku aamma tamakku eqqarsaatissapput. Kisianni uani siusittumik pinaveersaartitsineq eqqarsaatigissagaanni pingaaruteqarpoq taamatut siusittumik nukittorsassallugit meerartagut. Frederik Lundblad, qujanaq periarfissaqarfigatsigut. Illillu. Akiliisitsilluni piniarnissamut pisassiissutissat piffissallu piniarfiusussallu 2015-imiit 2018 ilanngullugu ukiuunerani aalajangersarneqarput. Kitaani ukiumoortumik akiliisitsilluni tuuttutassiissutigineqarput 580, umimatassiissutigineqarlutik 680, Tunumilu 30-nik umimatassiisoqarluni. Piniarfiusuni ataasiakkaani immikkut annertuumik susassaqarfiusuni piffissap piniarfiusup naleqqussarnissaa pisariaqarsimavoq. Inuutissarsiutigalugu sunngiffimmi taamatullu tammajuitsussarsinnarluni piniartut akornanni akerlerittoqarnissaa pinngitsoortinniarlugu aalisarnermut piniarnermullu naalakkersuisoq Karl-Kristian Kruse nalunaaruteqarluni allappoq. Saammaasaqatigiinnissamut isumalioqatigiissitaq paasisitsiniaalerpoq. Isumalioqatigiissitap TV-kkut paasisitsiniutaa KNR TV-kkut takutinneqartassaaq. Isumalioqatigiissitap suliaani inuiaqatigiit aallaavigineqarput. Paasisitsiniummik saqqummiiniarluta isumalioqatigiissitami ataatsimiinnitsinni siullermi aalajangerpugut. Isumalioqatigiissitap sulinera taamaalilluni paasineqarlunilu ersarinnerussammat, Jens Heinrich isumalioqatigiissitaq sinnerlugu oqarpoq. Taavalu takornariaqarnermut tungasumut saaginnariarta. Qaqortup mittarfeqalerneratigut Kujataa qitiunerusumik inissisimalerlunilu takornariaqarnikkut siuarsaasoqarsinnaalissasoq Air Icelandimi pisortap Kommune Kujallermilu borgmesterip suleqatigiissutigissanngorpaat. Taamaakkaluartoq imaaliallaannaq piviusunngornavianngilaq. Qularnanngitsumik ukiut pingasut sisamat ingerlanerini aatsaat piviusunngoriartuaassaaq. Piffissarlu taanna atorluartariaqarparput. Kujataani takornariaqarnermi inerisaanissamut suleqatigiiffiusussamik isumaqatigiissut qitiusoq. Kommuni ataatsimoorfiunerusoq. Kommune Kujallermi kommunalbestyrelsimi ilaasortat kissaataat piviusunngoraluttualerpoq. Soorunami tamatta kissaatigigipput Nunatta Kujataani Kommune Kujallermi takornariaqarnerup siuarsarneqarnissaani tamatumani tapertariittumik immitsinnullu aamma suleqatigiiffiusumik takornariaqarnikkut suleqatigiittoqarnissaa. Atsioqatigiinneq isumallualersitsivoq. Ilorraap tungaanut saatissagutigu ineriartorneq aammalu nunatsinni sumiiffiit ataasiakkaat kisimik aallaavigineq kisiannili nunap immikkoortui tamarmik ineriartornissaannut periarfissiissagutta. Taava soorunami neriuuteqarfigisinnaasatsinnik aammalu siunissamut isumallualersitsisinnaasunik suleqateqarnissarput. Taanna pisariaqartipparput isumalluarnani inuuneq pissarsiffiuneq ajortoq aamma angusaqarfiuneq ajortoq. Tuluit Nunaanni qinersinersuarmi Partii Konservativit ajugaasimaarput. Taamatullu ministeriunerusoq David Cameron qinersinermi ajugaarujussuarpoq. Tuluit Inatsisartuini 650-iusuni Partii Konservativit 327-nik issiasuutitaqalerpoq. Parti unammillertaasimasoq sulisartut partiiat Labour Inatsisartuni 222-nik issiatitaqalerpoq. Ualilluinnartorlu Labourip siulittaasua Ed Miliband partiimi ajorsarnerata kingunerani partiimini siulittaasutut tunuarniuteqassalluni nalunaarpoq. Ukiunilu kingullerni tallimani naalakkersuisooqataasimasut Liberale Demokrater 40-nik ilaasortaatitaqarsimagaluarlutik maanna arfineq-pingasuinnarnik ilaasortaatitaqalerlutik ajorsarujussuarput. Ministeriuninngoqqeriaannaasoq David Cameron dronning Elizabeth Buckingham Palacemi Tuluit Nunaata nalunaaqutaa malillugu qulinut qiteqquppat naapissagaa ilisimatitsissutigineqarpoq. Taamaattumik David Cameronip ministeriunertut ingerlaqqinnissaa aammalu naalakkersuisussanik toqqaaqquneqarnissaa ilimanarluni. Qanorooq naanialissavarput, pisarnitsisulli silami ilimasaarut Minik Jeremiassenimik saqqummiunneqareerpat tallimanngorneq unnuppaat maani toqqaannartumik aallakaatinneqassaaq, tassa arfineq-pingasoqeqqaninngaanniit. Naggasiutigalugu takutissavarput kinguaassiuutitigut kannguttaatsuliortarnerup unitsinniarneqarneranut atatillugu ullumi ingerlaaqatigiinnermi assilisat ilaat. Sapaatip akunnerani aalluarisiuk, unnussiorluarniarisilu.